Ilang atyu, king kanakong kaisipan. May kasala ko laban kaya ko. Bukod mong kaya ko may kasala. Depatan ko itang marawak, king harapan mo. Matulid ding ako, atulan mo ko. Makatuliran ning ako, parusan mo ko. Marawak na ako, manibat pa, inyang mibayat ko. Manibat inyang pinaglira ko, makasalanan ako. Katmuan mo ko king tula at sayo, bistaman pepasakitan mo ko at pepalasan. Makanyan man, tumula kong pasibayo. Kalingwan mo na, kakong kasalanan, at buran, sabla kong kasalanan. Pamamasang ibet, king munguna ng sulat San Pedro. Antimong metong ang makatwang talapangasiwa, ako mismo, awsan kula kapanandaman ding makatwang talapangasiwa ning iglesia busalyu. Metong kung meakasaksi king pamaylasan ng Kristo, at metong kung mirakayanan king ligaya, mipakilala king payan tungol. Awsan dako kapanandaman, pastulan niya ingkawan ang binyening Diyos kaya kayo. Lingapan niyang kusang lub, antimo ing burining Diyos, at anting mapipilit mo. Daptan niyo ing obra yu, anting mistulang panakitan. Nune uli ning kapag nasan yung tune makasuyo. Kayo paginu karing mabili king lalam yung kalingapan, nune sukat kong maging pialimbawanan ning kawan. At potang paltone ing pamuntok kapastul, tanggapan ye itang maligayang korona, akapilan man, kumupas alinang. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tapong eniban parang alam ning maya pabalita. Katamungan po. Pasalamat ko, King Diyos, ay bata mo, kapamilatan ng ginutang Heso Kristo, at ing kabilugan ng kayang mensahe, manatili sa kaya kayo.
Ingginuman tabi ake kayo. Agkekanti Pamamasaking maya pabalita, agpang kang Marcos. kaya kikaw King panahon na ita, nga na pang Jesus. Ing kayarian ning Diyos, apakiwangis me, king metong asasalbagbini, king kayang asikan. Kaybat ng daraptan ing sadya ng gagawan aldo-aldo, sibot at lumabong ing bini, e naman kamalayan nung makanano. Ing gabon, yang balang pasibut at babye bunga king tanaman. Muna, luntoya ing bulong, kaybat ing buko, at kaybat ing pamaglaman ning bunga. Potang ing bungang matwana, paluta ng agad ning mena naman, uling miras na ing pamamupol. Kaysano ya pa malyaring pakiwangis ing kayarianan ning Diyos, nga na pang kinutang Jesus. Nanong talimhaga ing gamitan tamo, batayang ay larawan. Kawangis ning metong abutol mostasa, ing pekamalating dili karing sablang bini, akinwana ning metong ataw, at tenam na king gabon. Dapat kabudmitan namya iti at tinubo, maging pekamargulyang dili karing sablang gule. Mikakasangayang mga ragul, uli na nita, makapanyaleya laring ayop karing sangana. Menaral ya Jesus karing tao, king kapamilatan ning dakal at talimhagang kawangis dareti, agbang king abot dang intindyan. Eya menaral karela, aeno sa ginamit talimhaga. Dapot ning alane nga kayabe, nunemuring keyang alagad. Papalino na karela, ing kabaldugan, ding talimhaga. Ing maya pabalita ning Ginoo. Kapuriente ka, O Kristo. Muna po, happy anniversary kay kayo. 29 years, ne? Anniversaryo, kini kay katamong parokya. At masanting kanitin kay katamong celebration, kindiwara, rening kay katamong pamamasa, baligdan tamo, ini kay katamong pamaglakbe, ande mo metong parokya. Misan po, bayo ko pang orde na pari, at magmisa kami banda kay Betis. Parang kanita, nung apansinan nyo, atin tamon tete pilatanin bete sa Pombacolor. Pero ang eni pagawada nito, itapong bala mo, alun-alun niya, kanyang-kanya niya. Pansinan niya pa ita kanita. So kaya be ko lang mapila na madre. Sabi ko makanyan, ining pepagawa ka ining inyero ako, bininan 10 pesos ako. Yes, siya yung ginamit na ya.
Anan itang metong kareng madre. Among naman na makagawa kawarin tete ken 10 centimus nga na. Buri kaya pumpatipan kaya sakin. Yung pong dakalya istorya, mag-istorya, yung pag-istorya, lalong-lalo na po atin niyang lalarawan, atin niyang pupunto. Maralas, nengkay, yung gagamitan ng pamag-istorya, ilapin din ang manuan tamong parables o talimhaga. Para bang kanita, ilarawan na, halimbawa, yung pamag-ari na ng Diyos. So, kaya kakatantim da may ebanghelyo, adwan rin talimhaga, akayang ginamit. Bang kanita, ilarawan na, yung pamag-ari na ng Diyos. Intutunan ni Aldoldo, adwan tayo ini. Wari po, alos mga ditamungan, rosaryo. Alos pa nga dyan tayo po ang misa, inintiro ng Jesus, yung panalangin, ingig pami. E pumakanyan naning adwan tamo, datang ke kami, balo yu po yung adwan nyo kanita. Naning adwan tamo. Mayap yung balita, isasabihan na kay katani nga pong Ginoo. Ngini, uling lalarawan kay katamo, mimiyan talimhaga, ban ilarawan ini nga adwan tamo ngayon. At muna, ginamit na, yapinitang ipamagari na ng Diyos, sana, kalupan na kanuning metong taong tinanam bini, butol. Kay ba, tanyan tanam ni, matudtudya, migising ya, matudtudya, migigising ya. Kay ba, inanamantenam na ng malilyari, muna, luntoya kaning bulong, potang kay kanita, later on, lumput lareng, sampaga, bunga, and then harvests. So, nung kikita mo yung suryan, kining pamilarawan ng Jesus, kining kayarianan ng Diyos, tuturo na kikita mo, yung kayarianan ng Diyos, tutubuya. Tutubuya, kay ba't mamungaya. Tutubo, mamunga. Yan yung kaldoyti, kaya katamo yung pagmasusyan yung kapiesta ng San Juan Bosco. Metong yung halimbawa, king metong pagaryana ng Diyos. Potang ingbiena ng metong tao, pagaryana ng Diyos, tutubuya at mamungaya. Ala ko pa pong ikit at tanaman o guli na may munga, at inintanaman na ini yung mismong mamangan kembunga na. May nakit na ko pong makanyan? Mamungaya, para kay sarili na, nun para kareng aliwa. Juan Bosco, tinubuya kaya, impamagari na ng Diyos, at may mungaya. Nya po hanggang ni karakalda, deng may kimbunga na ni nga pong Ginoo kapamilatana, ilapin din pong Don Bosco Fathers, then po Don Bosco Sisters and Brothers all over the world. Siguro, nalawenta na yung kining katang parokya, 29 years. 29 years ang mitanam. Yung pamagari na ng Diyos, Kenny. Kumusta po kaya? Tinubuya po kaya? Tinubuya? May mungaya po? Nukarin la po rin bunga. Tinang migpari kene? At tinang po migpari kening St. Jude? Adwantaya yan. Ne? Adwantaya? Sana mamungaya. Ne? Mamungaya bukasyon. Ne? Mamungaya bukasyon. So manyad tamong magari yung Diyos, potang magari yung Diyos ng malilyari. Dem pagaryanan ng Diyos, mamungala para kareng haliwa. Siguro, potang pangadyan tayo kanya ng igpami, datang kay kaming kayarian mo, siguro doon taki nga pong Ginoo, ikami nga duwang may asawa, may munga kami. O renere nga na ako, lalaki langan, mamili ka. Get the best. Magkiyo tayo po kaya gawan ta?
Get the best from among my children. Get the best. Para bang kanita pagarian mo naman at laluyang mamunga, banta timpanibayong Don Bosco. Bang kanita timpanibayong St. Jude na tinukikika na making disipulo. So, metong niya pong hamon yan kay katam. And then, kining kaduang talimhaga, tungkol neman kempeka malating diling butol. Kano? Yapining butol na ni mustasa. At sinabi na nga pong Ginoo, yung kayaryanan ng Diyos kalupan na ning butol mustasa. Na patsemita na miya, malatiyan dili, pero patse, may ragulya, maragulyan dili ka rin straws. Nga na. At, potanda gulya, babiyaya pang salilong ka rin ayop. So, nung akita mo kini, ing kayaryanan ng Diyos, eya mo tutubo, daragulya naman. Siguro, concretely, akita mo ini, anyang umpisan de siguro yung St. Jude Parish, pilang kayo pa mo kantane po. Kitang ko kangamong nandin, pilang rin misayo nga ako. Pilang na pong misayo kini? Pilang lang misayo? Katse Domingo, dati pilan. Anya po magumpisaya, iniapat nun tambing deng misa? Alila. So ngini, apat na lang, muri na sabihan, may ragulya ne po. May ragulya. At pasalamatan tamo yan. Pasalamatan tamo kay nga pong Ginoo. Makanyinyay nga doon tamo. Makanya ni nga doon tamo, potang datang kay kaming pamagari mo, Ginoo, dagol ka sana kining kay kaming komunidad. Ginoo, tumubo ka sana at mamunga ka timbalang miyembro na ning kay kaming komunidad. Kay ka kami. Busan mo yung pamagari mo, sunlag king kay kaming pamibiyebye. Bang kanita, mamunga kami para king kakayab da, para king kasaplalada, para king kaligtasan da, ding aliwa. Kalupa na mo St. Jude. Epo, kalupa na St. Jude. Kalambat na panahon, ngeni, may munga, pating kayang pamanuki at katapatan kang Kristo. O yan nga duwan tamo. Pero, waman, ingapong ginuburi na yung kayang pamagari, sumulong, buri na yung kayang pamagari, tumubo, dagol, at mamunga, pero yung mag-magic yung apong Ginoo. Tandaan tamo. Kaya tamo munang talimhaga na sinabi na, kalupa na mo ning meto nga tao nga na. Tinanamyang. So, tintanggawan. Yan po makanyan eh. At tintang party. Yung pamagari na ni Diyos ay mo kabutyo. Noon eh, makihaduangan niya kaya katamo. He wants us to be partners. Nyayan siguro, 29 years, ako tang tamo, kumusta naman kaya katang involvement kaya kaya katang parokya? Nanong gagawan tamo? Nanong kaya katamon dadaki? Para bang kanita kaya katang dinaki ngayini, ingapong Ginoo, asundunin pa, patubuan at papamungan yung kayang pamagari kaya katamong parokya. Masaya ko po, anyan sasabihan ng Apundeo, na patse summer, deng estudyante ka nung kukwalatang engineering or architecture, kahit po nandoreng anak, tuturo dala kene. Tuturo dala mo naman, mag-drawing. Tuturo dala naman natang magkanta. Tuturo daw po magkanta. Ni Apundeo po, tiro yung magkanta. Ay, mikiabe, ne. So, akit na mo ka rin, that's their involvement. Ne po. Lalong-lalo nakasanting potang den tuturwanan deng anak. At din mo yung likwan ng alimbawang St. John Bosco. Intutunan nini, karening anak kareni, yung panahon ng Juan Bosco, King Italia, lipo-lipo lamo po kendalan. Wala mo street children na tamo na eh. Kay ba't nang giwa na tinipo na la rin. Kasi rin aliwa, mga sukula. Tinipo na la, tirwanan lang magobra, at linapit na la, kingapong Ginoo.
metong karetig, kaya nakan nating Dominic Sabio yada, megi santo ya pa. Ang po pa rin nga liwapang making santo. So, yung nga pong ginumalyari na mo na manggawa nita, kining kay katang parokya. Nung ating makasadya kay katamang kisan metong, kining pamagobra na busal tamo. Then, tuto, yung nga pong ginu, kaya mag-magic. Nengkayi, akita mo naman, yung kayang pamagari, akita mo, nengkayi mitatakpan. Nindam niya po yung mumunang pamamasa. Ino pong may karandam kayo kayong mumunang pamamasa. Nindam niya, nino rin may kaintindi. Sinang kayo darandaman tayo, pero aintindihan tayo. O, masanting siguro balikan tayo nung iaintindihan niya po. Ini istorya tungkol kang kanino? Kang Haring David. Nang gawa ng Haring David, tinanam yung butol mustasa. Nang gawa na, well, nakita mo kining gawa ng Haring David, o ining peka grabing kasalanan agawa na. Peka grabe. Muna, balikan tamo pa mo nino'y Haring David. Ing mo muna ng hari ning Israel, yapin Isaul. O ning Isaul miras kitang puntong, nane pakiramdaman mo naman nga pong ginu. Mitali ya kaya sariling kaburian. Naging selfish siya and pride. So, ausanay ngayon nga pong ginu Samuel, Propeta Samuel. Puntalan mula, din pamilya ng Hese or Jese nga na. At ing metong karela, yung gawan kong hari nga na. So, yung muntay, Samuel, ikit na yung metong karing anak ng Jese, Eliab. Sabi na, o ini siguro, ing paanoy na ni nga pong Ginoo. Kasi ikit ni, pogi ha, mata siya. Na sinabi na ni nga pong Ginoo, aliwayan. Aliwayan niyang pipiliin ng kung ano. Ikayo kasing tao, mahilig ko lalawi kay selfie-selfie. Nga na. E nga pong Ginoo, nalalawi ni selfie-selfie. Noon ay lalawa na, impuso na nin tao. At yung ipresentaning Jese, ining kayang anak abunso, iba't paking marangle, metong apastol, yapin ni David. At yan datang niya makanyan, sinabi na nga pong Ginoo ka Samuel, o yan, anoint him. Linawe selfie-selfie ni nga pong Ginoo, ni David. Higit niya puso. Masanting niya puso ni David? Actually, akit tamo, ing peka, maulagang katangian ng David, yapin itangan niyang makilaban niya kang Goliath. Makanano na yung apatay Goliath. Kapamila tanin tirador? Ali. Kasi ngikita mo ita selfie-selfie. Huling anan David, sinabi na kang Goliath, ika nga na, harapan mo kung ini, mandala kang armado ka. Nga na. Mandala kang simetar. Ako harapan na ka nga na. Hindarala ko ing apong Ginoo. Ing apong Ginoo, yan darala. At ing apong Ginoo, yang manyambut kaya. Of course, ikita mo itang bato. Ne po. Pero, ing darala na, ing apong Ginoo. Ing lamana, ing puso na, ing apong Ginoo. Santing na po nitan Oneng, tinindindam taking ebanghelyo, i David, akalingwanen check impuso na. Yawari po ting kanta kanita den kasing edad ko, dandaman tayo ni Ken TV, Ken Radyo, balo nung nano yung patalasas, take good care of your heart, Hana. It's the only one you got. For if you lose your heart, I will lose you love. Nga na. Take good care of your heart.
When we are no longer mindful of what is in our heart, then, nanong malyari? Na makananong itang kabanalana at sintinganan ng biyen ng David, ngayon naman, akit tamo nung makanano, yung kayang karagul na kasalanan. Bakit? Minsan eldo, habang at suya kayang kayang palasyo, yan ang kaya po matsura yung mata sa bale. Dito mga lati, asisilip mo lang. So, habang ka nung maglakad siya, hikit na ating mandilo. Babaya ka nung malago. Wala naman sigurong mandilong makaimalan ne po. So, nyangakit ne, epakwane. At sinipingan ne. At may buktot siya. Anyang pepasabi na nining Batsheba, asawa niya pong Urias, ing metong karing kayang makilaban na sundalos, pepasabi na mabuktot siya. Nang giwa ng David, inawas ni Joab, kayang general, papuntan may kakoy Urias. Nga na. At, anyang datang Urias, nga na, mapagal ka kanyan. Sige, muli ka pa. Hauni, mandala ka pang pamangan, pasalubong. O nang palagi ko, at ini nga babalugbugan, Urias. Ne po, siyempre, balo muwari itang makanyan na yawari mikalat ita. So, minuli. Minuli. May kitutudya, kitang karengwardya. Nya balita na ng David ita, payawas niya pa si Bayo, at lesingani. Isipan na muli, dapat minuli. May tutudya rin palasyo. Katlong gawa ng David, inawas ni yung kayang general pa si Bayo, Joab. At silatanan ni. At ining sulat, makakabit, sige, makilaban kayo rin, mabagsik kakalaban, kabit mi kitang mumunan dili, Urias, asawa ng Batsheba. At potandarat ang noreng kalaban, lakwan niya. Bayang mati. Katindi na niya po. At yung matindi pa kanining sulat, ninong migdala kay sulat, kin general. Kanino nepe padala? Kang Urias. At hindi po'y David. Ne? Karagol na kasalanan. At meteyapin, Urias. At nung sundo tayong istorya, kingwane, ing asawa na. Pero, ang kita mo, impamagari na ng Diyos, may putot, pauli na ng gewa ng David. Tandaan ng tamot niyang pengakoy nga pong ginukaya. Your kingdom will last forever. Nandiyan yung kasalanan na yan, miyabe yung istorya ng gawa na ng apong Ginoo. Kaya sa misa ni Eldo, kining gawa ng David ay ni, wala okay mo kaya. O nga tindi na tangameto nga propeta. Propeta Natan. Nga na kayang makanyan. O hari nga na, judge this case sana. At in metong nga tao as ne karakalatupa. At ining siping ng bale, metong yatupa, kaluguran yung tupa na. Didiluan pa, panuman pa. Misan eldo, may kabisita ya, ining dakal atupa. Pepakwan yung tupa na ni siping bale, at siyang pigtawunan nga na. Nekamway David. Kabang mabiyay yung Diyos, dapat siya patenin taong yan. Nga nang Natan, ikay ta. Ikay ta. Karakal mo asawa, kingwa may dugoy ng asawa ng Urias. Nanong gawa ng David, migrasyon na siya, sinabi na, niyang payaws kay, bisane man, nga na. Migrasyon na siya, migdinaya, no.
sinabi na karagul ko kasalanan. Dapat kong miparusan. At yatang giwa na nga itadakala rin may nga mati. Pero miras kitang puntong nga nakingapong Ginoo, akong mikasala, akong parusan. Akong parusan. That was also the greatness of David. Anyang kilinanan na yung gayang pamikasala. Nataliwas kitang giwara rin katang minunang pengari. Iyebang po yadan. Tandaan niya po ita? Anyang puntalano ni nga pong Ginoo, dano ka rin kayo, sasalikot kami nga na, marine kami. Hala kaming imalan. Nga na ni nga pong Ginoo ni sinabing, kayo lubas kayo. At ina ko ang aliwang pakiramdaman ni. Aliwa na akong pakiramdaman niyo. Kaya iti para nang inutos ko kay kayo. Na sinabi ng Adan, o kasi ining lelangan mo, yung minutos ka ko nga na. Denial. Kay ba? Ining babae na sinabi na, o kasi ining ubingan. Yung ubingan na sinabi na, ala nga parsalanan niya, dinugdug niya kanukeng gabon. Denial. Kasanting po keng misa, potang mamarap taking apong Ginoo. Namin kaya katang sabihan, may kasala ko. May kasala ko. Nakangkaburing tumubuya, dagol at mamungay yung pamagari mo, Ginoo, pero nengkay, kalupan ng David, maging sumbagal ko naman. Pero tatanggapan ko yan. At po ang tatanggapan tam, kanitaya pasibayo, tutubo, at pasibayo susundo na ni nga pong Ginoo. Yung kayang gagawan, himbiyatam. 29 years, dapat ang pasalamat. Pero 29 years, atin tamo naman siguro dapat panyawad, kapatawaran. Karetang may ngalabasan, ang katang kakulangan, na dapat tamong harapan. At muntatake nga pong Ginoo, Ginoo, ibayo mo ko. Para bang kanita maging kasangkapan ko, kaya susundo mong pamipakit yung pamagari mo, kining kay kaming parokya. Pangadiyo ko po, pangadiyo la naman, dining kay katang kapadadapari, bang kanita, hotangi kami mo naman, maging sumbagal kami, kaya pamipali para na nimpamagari na ng Diyos. Manaki kami namang sanang tao, kalupa ng Nathan, at sabya na kaya kami, ikaita. Yan. At mitinang kami naman sanang tepangan at kapag kumaban na arapan, yung dapat ming umanan, yung dapat ming alilan, bani sundo ming papasyag, yung pamagari na ng Diyos. Amen. Pakamalan kong kakaluguran, manalangin tamo ngayon ikingib batang at subanwa, at ning Diyos ning sablang pamamatula, ami buklat para kay katamo king puso ng Jesus, meto nga lananggang kalam ning lugod. Karing balang kayo doon, ngayongan pong maniga po, puso ng Jesus, pakaluluan mo kami, ulitan niya po. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para king Santo Papa at ding Obispo, masigasig lasanang magobra, para king kayaryan ng Diyos, ketiking yato, kambening masolong lugod at matinding malasakit, ipanalangin taking Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, itagulaling dasana, ing kabilugan tang biye king sagradong puso ng Jesus. Sentro ng divinong lugod, ami katawan tao, ipanalangin taking Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para karing sablang pamilya, ing balang galame, atalastas na sana, ing lukod ng Jesus, king balang metong karela, at mibebyela, king tunay lugod, at pamikakaintindi, ipanalangin taking Ginoo.
Puso ng Jesus, pakaluluwan mo kami. Para kaya katang makatipon ketiking lugod kang Jesus, manakit ta sanang sika na nalub, maglarin ka ring sarili tang kasalanan, at manakit lugod, ban makagawang dapat kapamayaran, para ka ring palpi kasala, ipanalangin taking Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluwan mo kami. Tanggapan na sana ng Diyos ang kapasalamatan ng Pilar Pabalan and family, para king Aldo ng Kebayta ng Jailangko Katap, para king personal na kayadwana ng Laila Abiog, Paz Suwing, Evelyn De La Rosa, Mary Manette Pineda, Mark Harold Dalay, Anwil Rafael Sampang, sa St. Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, sa St. Jude Village Officers and Homeowners, para king malagwang kapaltanan ng Richard Cabalya, Anita Chodin, Ines Sunga, Baby Liam Samuel Cristales, Noriel De Vera, Pio Pingol, Jeneline Ramos, at ding hanggang kamag-anak at kakaluguran ming masakit. Para king anibersaryo ng kasaldari, Bert and Angie Bautista. Para king alananggang kapainawan ng kaladwa ng Norma, Maria Virginia, Dolores, Marcelo, Roman, Aquilina Pineda, Fernando Barameda, Ernesto Manag, Luis Gabriel Salangsang, Lionel Matic, Patricia Cama, Anthony Cama, Miguel Malonzo, June Valdez, Robert Galang, Rizalinda Gonzales, Hermenegilda Santos, at ding aladwa king Purgatorio, ipanalangin taking Ginoo. Puso ng Jesus, pakaluluwan mo kami. Ngayon niya duwan tamang sariltang kapagnasan. Oy baming at subanwa, sinugat miya ing puso ng Jesus sa kekanganak dapot pigdala na keng kapatawaran at grasya. So pan mo kaya sanang patutu king lugod mi kaya at maglarin karing kay kaming kasalanan. Itingan po aduan may king kapamilata ng Kristong Ginome. Amen.
Sobrang kapatid, madalangin kayo. Kanitin kayo kakundaon, matanggapi harapan ng Diyos, sigpamayupayan totoo. Tanggapan esaning ginuwiting down karing gamat mo, king ikapuri at kaligaya ng kayang lagyo, king kaya katamang kasaplala at ing mabilog ng Santa Iglesia. Huwag pamay miglalang, tanggapan mula sana reting ay na yampang na ng kakambalayan bilang kapigaganakan karing kakang santo. Ipamakira kami kaniting misteryo, so paano kami sanang bibiyebye king alimbawa ng lugod, apabiye mo kay kami. Idadon mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Yung Gino, manatili kaya. At kaya kaante mo rin. Yat na ilaren puso ya. Makayat na no, King Ginu. Pasalamatan tayong Gino at Diyos tama. Iti karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulid, yung pasalamatan na kang parati at numan ka rin. O ikpa, Diyos nga langanga at lubos mayupaya. Ing ligaya da rin kay kang santo, ligaya mo naman. Potang parangalan mi, ing karelang merito, parangalan ming sarili mong kalam. Kimbiera kitiking yato, dirinan mo kaming atularan mi. Kimpami ka sa Magda, karing kimbanwa, pagkalog mo kay kami, ing karelang pamakikaluguran. King karing panalangin da, para karing kekang Santa Iglesia, pagkaluban mo kaming sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da, ring talapatuto, agakanda kami sanang sumulong king tagumpe, ban makipakirake karela, king korona ning alang kapupusan na ligaya, kapamilatan ng Heso Kristo a Ginumi, uli na nita, amberin sa blangkora ring anghel karim banwa, daralit ming kekang ligaya, lain makiabi kami, king alang tuknang dampamami kapurian keka, at ngamingan kakanta. Tunekapin banalo pa, ikay palibatan ng sablang kabanalan. Uli ni tapag parulumpumi, pabanalan mula sana retingayin king espiritu mo, banbarke kami, magawalang katawan ang pondaya ng ginuming Heso Kristo. Bayam idahon ko sang loob, yung pamaylas at kamatayan, kinwani yung tinapi, at papasalamat siya keka. Piraso ne, at pinyene ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikayungan, at kananye, iting ka na akong katawan, amidawan parang kikaya. Makayin mo naman ng kaibatan ng apunan, kinwani yung kalis. Pasibayin may pasalamat keka, at binyan yung kalis ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikayungan, minom kayo kaniti. Iring kalis ng kanakundaya, hindaya ng bayo at alanganggang tipan. Abi bubu para kay kayo, at para ka rin sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Pasyagdahin nga ng misteryo ni kasalpantayanan. Cristo,
Biyangin ang kaganakan mo pa, ang kamatayan at pamanjubli ng bebya ng anak mo, darawad mo keka iting tinapin ng biye at iting kalis ng kaligtasan. Lan mo pasalamatan keka. Impipalirian mo kaming matampang talakad king harapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbaba mo yung pagamuha mo, kay kami nga sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kami ang metong ng Banal na Espiritu. Ganakan meo ipaing sa iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco ake kaming Papa, e Florentino inge kaming Obispo, Ipasiano inge kaming Obispo Emerito at ding sablang bari. Ganakan miya naman ing anak mong inorma, ay naus mong meko nagetiking yato. Antiningking binyag meteya kambe ng Kristo, mirakayanan niya naman sa naging kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman ding kabatad ming bepay nawan at manenayang subling niya, ading sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya benang Maria, ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, ing kayang malugod at tapat ay esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, Isan Judas Tadeo ake kaming patulunan at inupad king malmong kaburian king kekabaning panahon. Puriyan dakat paligayan kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, igpamayupayang tuto, kagam ning Banal na Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggamang kingalangang ka. Kimit mong lugod at kapanaligan, bawas tamo ngayon king pa, at adwan tamo na sana padalane, yung kayang pamagari busal tamo. Ikawis mo kami o Ginoo king sablang marok, maligod mong pagkalabing kapayapan king panahon mi. Balking kasopa na ning kay kang pakalulo, para di kami mikawis king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligalikan. Habang mananaya kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang ni Yesu Kristong kay kaming talapangapos. Kaya kayang kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alananga. O Ginoo mi Yesu Kristo, as sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo,
ing kapayapan ko, babye ko kay kayo. Emo saan balikdan din kay kaming kasalanan. Nunalawan mo yung kasalpantayanan ng kay kanyang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpang king kaburian. Ika mayubi at magari, manggaman king alangan ka. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sana kapilan man kay kayungan. At keka antiburin. Ipakitangeni ing mikakametong tamo king kapayapan. Pwedeng kordero ng Diyos, pwedeng milalako king kasalanan ng yato. Wala rin mayawis king apuna na ng kordero. Ginoo, ako matampang tanggap keka, dapat ikas nga mano mo, kumayap na ako.
Isiklaw tamo po para keng pangadyantaya ing oratio imperata. O Diyos ay igpami, lalapit kami keka, kaniting pamangailangan mi. Adwan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king 2019 coronavirus. Ame kamatena at pepasakit na karingdakal. Ipanalangin mi ing grasya mo para karing taong mitutukan magaral nung nanuya iti at nung nano ing panibatan iting virus at ing sakit adaralana at nung makanano yang mikakalat. Abayan mula at ituntun ding gamat at kaisipan ding matienakan king pamanulo pamipakayap ban makasuyo la karing masakit kambening kabyasnan at malasakit at ding gobyerno at pribadong ahensya asukat manintun panulo at kapaldanan kaniting epidemya. Ipanalangin mila retang miyawan na kumayap na lasan ng malalagwa. Pagkalamuke kami ing grasyang magobra para king ikakayap ding malda at ing makasawop ka ring atyu king pamangailangan. Pagkala mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibye, ampong mag-ari kambe mo, king kametunganing banal ay Espiritu, Diyos manggaman king alananga. Amen. Banal a Maria, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Amen. Talak at tapungin para king tabing panalangin at bendisyon. Lugulo ka po sa gali. Okay. Maya pabengi po kay kayong sabla. Maya pabengi po amo. Happy anniversary po. Happy anniversary At po. timo pong parangal tamot, pasalamat kin Diyos, palakpakan tayo. Balang na itong ngayon kay katama. Bayo po ing panalangin kay bading pamakinabang at pamupo sa bendisyon, pasalamatan tayo mo po. Ing kay katamong pe katatang, kini king kay katamong arkidiocese, migmasusi, king kay katamong 29th parochial anniversary, yapong Dong Lavarias Bishop. Dakal pong salamat king paganakake kami na ing pamitalakad at pamitatag king kayarianan ni nga pong Ginoo enya mo po obra ning Dios enya mo po dapat ni nga pong Ginoo ne kasanggata mo itamong tao ne po at dakal pong salamat na kabang pepaganakan mo kenan din nakabang susulong ya ing komunidad dapat susulong ya mo naman ing kabanalan king komunidad. Pasibayo po palakpakan tayo. Kaya pong Dong Lavarias. Ini pong kayabe ng deacon, ng sekretaryo na, ma-ordin niya po king pangapari, king February 12, karin king Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement. Na po, pakipangaditaya po kabang magsadiyaya king kayang ordinasyon king pangapari, i-Reverendo Edgar Calma. Palakpakan tayo mo naman pa. Siyempre po, pasalamatan tayo naman niya pong Norman kasi nung initinggaping assignment hanggang kayong 28th anniversary. Salamat mo naman po. Manalangin tamo. Hoy pami malugod, iting banal na pamangan, sa upana kami sana, ban makatuki, kingalimbawa rin kay kang santo, lalong-lalo na San Juan Bosco, kapabilatanin pamipangkit mi, karing kay kaming biye, kingasarag ning katutuan, at king lugod kaparang tao. Idadon mi, kapabilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Aganak ako po, Bayu Blessing, ay kami pong obispo, kaya Pilipinas, sa San Metong mi, uli na niniping kakalat sakit, ne po. Nya po tapong communion, di-discourage mi pa mo in communion by the tongue. Okay? Halo pa na po kanita, mi ka SARS, ne? Gewa tamo ita, so, di-discourage mi po. Pero nung buriyo, alang marok kanita, ne po. So, di-discourage mi ita, at atino kami pong circular, at siguro yamong pakit niya rin circular. At mag-text siya naman itang kay kaming Secretary General, kay CBCP, di-discourage na kami namang paumang sing-sing. So, ekbalo no makanano yun ang pakiting. So, wala na pang mumumasing-sing ka no kayong gam. Nano, maghapon, tana pa mo po? So, ito po, uli na ning pamaningat. At niya gagawan tamo ini, it is not to preserve ourselves mo. Yun uli na ning kakatamong lingap at lugod karing kaparang tao. Okay? So, takal po salamat. Yung kinuban tabi, kay kayo? At kaya ante mo rin. Ating may paingin ng Diyos, bendisyonan na kayo ngan, ni Pa, amponin nga na, amponin Espiritu Santo. Amen. Ing misa may arine, ume kayo king kapayapan. Salamat, King Diyos.